Akkalako tette 8 matu ko wenniwi. Wenni melo ko mala nyawana tette 8 ni jero de'pa namate. Aga naseng malakal maut. Iya naleppasika okko bolamu Ibrahim. Loka pudakki, makkada ri wettunna melo kucabu nyawana ro kalloroe, wennie tette 8, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala, malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, saya tunda kematiannya, kata Allah, 70 tahun yang akan datang. Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Ternyata ri wettunna rewa pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko masjid Ulu Tedong massidakka. Masigina pu imam, masigita pu. Jalan ceritana iye. Leppangi pale massidakka ero kallolo wettunna lisu. Mitai tomatoa kasi de'pa nangka nanre, nabbereang manengi rogi nangka ko kantonna, itulah sampai ditunda kematiannya oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Ibu sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Sehat mana muki, Pak? Ih, loyo, loyo. Oh, Pak. Sehat mana muki? Namu de' gaga dui, Pak, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na malasaki. Kira-kira kegai tapilih? De' gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ya. Ya tu makanja sas mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah, yang pertama kembali saya mengajak kepada Bapak Ibu, tabe, mari kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Taniakangi appalanna baca Fatihata iwenniwi, insyaallah tatteppai loko ri alena tomatoatta almarhumah Hajjah Daria binti Pamunta. Ila hazihin niyah, Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selanjutnya, Pak Ibu, saya ingin mengajak kepada kita semua untuk bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersama-sama mengucapkan salawat Jibrilu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. salam, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah ibu-ibu yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Thank you. Puraki passajang kadera kuro cappa. Oh iya. Wih. Wih, lari tu ngangilu cappa. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Malam ini kita sudah berada di malam ketujuh atas berpulangnya ke rahmatullah tomatoatta almarhumah Hajjah Dariah. Tabe, Pak Ibu, alena almarhumah Hajjah Dariah iye jokka lo yolo. Semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah. Pak, jangan korup kamu tuh. Alengngi anu iro. Beppa kota narewa. Iyo rukkana. Tenna-tenna kina. Detto kumita, detto kumita. Tette asera apa aja nih, Dek? Iya, Pak, marukka ladde anaknya asera. Kusse to jiro mattajeng mi anu. Panada. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jaji alena almarhumah Hajjah Dariah tomatoatta e jokka lo yolo mi, jalan duluan ji, Pak Ibu. Kita semua yang hadir ini insya Allah akan ikut sama beliau. De' mi narusseng. Akkana niga lo yolo. Idi ga yolo atau iya ga monri? Iya, tapi iya ko engka lawan nataroni idi nallo yolo di. Hah? Selo yolo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ada buku yang saya pernah baca, Pak Ibu. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, pada mi okko loi rekreasi. Jadi alena almarhumah Hajjah Dariah iye dari dipindahkan oleh Allah dari alam dunia ke alam kubur. Pada mi okko loi rekreasi, Pak Ibu. Pak Ibu. Pak Besti. Biasa ki ga lo ammani? Ya ko loki ammani, loki maga? Anrena to. Loki rekreasi, Bunda. Loki rekreasi, loki maga? Tujuannya untuk, tujuannya adalah menghilangkan capeknya kantor, menghilangkan capeknya rumah. Iya. Menghilangkan capeknya pekerjaan di rumah kita, di kantor kita. Iya tona je ko mita na kita omba makkeda, "We, nyamanna ka we mita ka omba silellu-lellu." Tappa paja je sedding iyaro kaddona cakkokku. Namurrewa pasitolippu. Be, enaknya kau, dari kamalino, mita ka pohon pinus, mita pa makanja je sedding pikirakku. Iya. Inilah yang dirasakan oleh almarhumah Hajjah Dariah. Demi Allah, beliau ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ah, mapa nangka Ustaz, pole kenro tosse. Tapi, engka jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena almarhumah pole ni Makkah. Hajjah. Apa kata Rasulullah? Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala. Surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Pole mana ni Makkah? Eh? Pakka. Oh, Besti. Pole manenni Mekah. Tabe iya ko pole ki mattasia matu, pudangi bapak makkeda, "Weh, sayang, melo ka lo Mekah. Melo ka lo umrah." Lo lalo ki bunda tapassa-passa aleta lo umrah. Tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, tinro maneng, Pak. Tabe, tapassa aleta lo Mekah, Pak. Ada dua janji Allah, surga dan insya Allah mati kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Apa nangko sas balik kenroi? Tabe. Nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjid Nabawi Madinah. Akkacicemmua massempajang ki okkoro. Iyapa nappada appalanna yako massempajang ki okko masigi tau ulu tedongnge akka 10 pi sebbu satu kali di Masjid Nabawi Madinah. Nakkasiaga ki massempajang okkoro. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram Makkah, nigi-nigi tau pura massempajang okko Makkah, satu kali melaksanakan sholat di sana, massempajang issa umpamanya, iyapa napada appalanna, yako akka 100 sebbu massempajang issa okko ulu tedong. Siaga uleng iyaro sas tania uleng, siaga taung tania taung. Siaga pulo taung tania siaga pulo taung. Tapi maddatu taung. 100.000 dibagi 365 hari, hasilnya 277. 277 taung. Massempajang issa tau okko ulu tedong. Nappa pada appalanna siseng massempajang okko Masjidil Haram. Ite, ite, ite. Egannaro appalanna, Pak. Jadi, tabe. Ibu. Besti. Meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah? Meloki? Tabe, Bunda. Amalkan mulai malam ini. Sebelum tidur baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Surah Ar-Rahman sibawa surah Al-Waqiah, insyaallah, Bunda. Sitaung mi tabaca nobbi ni Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Sitaung mi istiqamah. Amin ya rabbal. Yako gennai sitaung tabaca, Bunda, na de'pa nobbiki Puang Allah Ta'ala, tambaiwi surat tanah. Hah? Serius lah dari ita, Ibu. Barang siapa yang membaca surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insya Allah, setiap malam baca ke surah Al-Waqiah, Allah akan luaskan rezeki kita, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Suro-suro malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Jadi alena almarhum Hajjah Daria, masya Allah, ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Alena almarhumah Hajjah Daria malam ini tersenyum bahagia, tertawa bahagia, Pak. Bahkan dia sampaikan kepada malaikat, "Malaikat, ini cahaya dari mana? Mapa nakko terranna je kiburuku, eh?" Aga naseng malaikat, "He, he, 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 anakmu. Napasipulungakki tau, Aji." Wih, terima kasih. Inai sanganna tu anakna? Nisa. Makkedai malakal maut, "Eh, eh, Ji, anakmu Nisa. Napasipulungakki tau." Tellu anak terus engka maneng ero pasi mappasipulung tai, masya Allah. Natassiangngi iwenni, nangajiangngi iwenni. Tapi Pak Ibu, iya tu taksiae tania untuk tomatewe. Parellu tapaham, makkeda iya tu taksiae tania untuk tomatewe. Tapi idi tau tuoe barasa rekko mengangka kesi paringarangi. Terus, aga naruntu tomatewe, sas? Sininna appalang iruntu'e wenniewe, sininna jama-jama kanjai wennie, ikabuai wenniewe. Secara otomatis tatteppa toi appalanna lokko ri alena almarhumah. Diniatkan atau tidak, apalagi itu kalau diniatkan, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena almarhumah Hajjah Daria, masya Allah. Rio paga, rio paga. Weh, terima kasih banyak bali bola. Bahkan nobbi manenni keluargana, nobbi ni anakna. Seandainya kita dengarkan almarhumah malam ini, weh, nobbi ni anakna, weh, nak. Lona kumaina. Nobbi manenni bali bolana. Nobbi ni Pu Imang. Enre Pu Imang. Ayo nobbi ki Pu Imang. Lebbi toni Haji Noh. Ino, loni mai. Maka kanja onrong yokko we. Loni mai. Ya. Oh, Haji Noh na jolo. Masya Allah. Makanya orang yang meninggal dunia, Pak Ibu, alena almarhumah Hajjah Daria malam ini, Masya Allah, dua mitu kasi nataja pole kuridi, tau tua. Yang pertama adalah doa. Tanya doi. Makanya setiap kita yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan jatuh aja saya dipelai. Dia. Kata lagi, ibu e lagi. De' na maccarama na mappapi-papi. Apalagi paccarama ya tettongi gora-gora topi. Aja na, aja na, aja na. Pada gaga. Okko ka jampue matasi apa? Okko ka jampue. Iliwangi cedde itu masih takwa. Marica ni kasi surbakku, de' mopa na mangerti tuan rumah. Okko jampue. Jampue. Jadi, tapi, iya natajangnge alena almarhumah Hajjah Daria malam ini adalah doa. Insya Allah. Yang paling utama yang dia tunggu doanya adalah tabe idi wijanna na. Makanya doakan orang tuata. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Masya Allah. Setiap doanya anak itu di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maka di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Jadi tabe, wijanna almarhumah Hajjah Daria, aja kinangka tallupaiwi tomatoatta tella doang. Makkotoparo idi Pak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Aja kinangka kasinangka tallupaiwi tomatoatta. Di? Halo? Halo? Sama nama tella doang apa? Tella doang. Apa ya? Ayo, Bu. Paddoangatta tu kasi nataja tomatoatta. Setiap kita berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makkedai kasi tomatoatta, weh, Masya Allah, malaikat. Pole kenrosi cahaya, makkedai malaikat, millau doangi di anakmu, kulino, weh, terima kasih banyak, nah, terima kasih banyak. Terus malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Makanya tadi di anakta bunda. Batu kasiana. Wih, cakkaru tu, tinro nakina. Mittamu Pak Ustaz Besti maccarama, tinro nakina. Tadi di anakta, bunda engka, tadi di anakta, tadi di anakta, passikola agama. Nasaba magi, iya tu wijai, insya Allah. Iya pa napaja millau doangengngi, iya ko mate, mate pitu wijai, bunda, nappa paja millau doangengngi. Makanya tadi di anakta, tapassikola agama. Nasaba magi, inilah yang utama yang kita tunggu doa-doanya. Iya. Ayo. Ayo. Aja muta tajalla da ilakkaita millau doangengngi sampai mati. Ih. Ya apa tu lakkaita bunda ya ko mati, apalagi maloloki. 1 bulan, 2 bulan, mate mappi na ilo doangan, ko baru-baru ki mate. Ada pun. 3 bulan kemudian mau dijaji macan. 5 bulan kemudian mau dijaji, Bos. Kira-kira ko pura botting bunda melo doang mobil atau de? Ini motor belum kada de. Nah. Ini baru namanya ini gampang. Hei, apa itu? Lolo, lolo. Nah, ini baru. Makanya tahu Bapak Ibu. Anakta. Ustaz, degaga iya anakku kasi Ustaz. Anu reta. Ya ko melo ilo massikola taleng di. Engka nahe. Melo ko pesantren engka nahe. Setiap anak itu berdoa, insya Allah tattuji appalanna Al-Quran. Iya. Saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Ustaz, iya najaro kasi anakku, Ustaz, ih, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Lo ni kasi mannange-nange, Ustaz. Lo ni kasi maggoro ko to soali, Ustaz, saya pertanyaan. Oi, Bu. Oi, Bu. Tabe walekki pappatarang ati di. Iya. Napagguruangi to panritata tabe he. Matinro togi ga anak anta de togi ga na matinro tabe takatenniwi ulunna. Oi, Bu. Oh, Besti. Ulunna. Anakta. Anakta. Ulunna. Takatenni. Ulunna anakta. Takatenni. Nappa pertama kita bacakan surah Al-Qadar. Tapala mana musuh kapa surah Al-Qadar? Ustaz, de kusengi surah Al-Qadar, inna ataina. Tapala mo inna ataina? Yang kedua, lanjutkan membaca surah Al-Kautsar, surah terpendek dalam Al-Quran. Tapala mana mo? Inna a'taina kal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang membacakan dua surah ini, lalu kemudian nakatenniwi sarra'na anakna, ulunna anakna, insya Allah, apapun yang diniatkan untuk anak itu akan berhasil, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tabe idi tu gurunna tu anakta okko boleh. Namu to de namacca bapakna, tapi insya Allah kalau ibunya yang mendidik, ina tu nampai ko macca anak e pasti makkada ibu e, muita tu. Tapi ko betta ya anak e, yang karo anakmu e. Makanya tabe bunda, kita itu adalah madrasah pertama di rumah. Tapaguru anakta bunda. Iya. Aja tapaguru mabelli anakta, pa mabelli tu itu saliwo. Millau ya anakta doi. Mama, kasih saka uang. Oh, tidak ada sekali uang, tidak ada uang. Ah, si coki aja. Tapi aja tapaguru. Padahal anu naita kira makatanni doi. Iya, biasa ki makkoro bunda? Betul? Jujur bawang nih. Oh, ndak ada sekali uang, ndak ada sekali uang. Mereka di rumahnya nenek, rumahnya kakek. Pada ni okko Sungguminasa, tabe. Iya rokko Sungguminasa, igandeng ya ko nenekna. Kebetulan nakennai lampu merah. Makkeda nenekna, "Eh, appo, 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 akkali cuku ko, engka ro gurummu yolo." Makkeda ya appona, "Nenek, nenek, idi na makkali cuku." Makkeda, "Mapa tosi nek makkali cuku, nek tanya massikola." Makkeda, "Nenek, ku kasih tahu guruku to, bila de kulo massikola nasaba mate nenekku." Wih, nenek, appo ele ya. Maccani mabbelle anak. Magi. Mungkin dia biasa mendengarkan kebohongan di dalam rumahnya. Makanya didik anakta bunda. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Jadi yang pertama yang dia tunggu alena almarhum Hajjah Daria adalah doa. Yang kedua adalah sedekah. Alhamdulillah, malam ini keluarga besarnya almarhumah Daria Wijanna berniat mengumpulkan kita malam ini dan ingin bersedekah kepada kita semua. Insya Allah, ya ko pura ka maccarama, pura tona millau doang. Masukni beppa kota. Adakah? Tabe, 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 tabe. Barang siapa yang makan sedekahnya malam ini keluarganya Hajjah Daria, lalu kemudian motoi massempajang tahajud matu, motoi matu massempajang subuh, tetap patoi appalanna ko ri alena almarhumah. Kenapa? Iya tu beppae tanre bunda, panadae, jalangkote e, cantik manis. Iya miji tu tellu iya ko matasi itu e. Jalangkote, panada, cantik manis. Iya na deppa sejuta umat e. Iya. Di? Dari tabehe, iyaro matu nasidakangnge alena keluarga besarna almarhumah, insya Allah. Setiap kita berbuat baik, maka di setiap itu pula pahalanya. Tetap lokko ri alena almarhumah Hajjah Daria. Makanya saya selalu sampaikan tabe, iyaro ko meloki mattasia bunda, iya ko 50 tau melo engka ta kira-kira 100 tau, tapagennai 200 dos. Untuk apa 200 dos? Ya ko rewe itu saya tapabokongi. Tapabokongi. Iya ko engka sesana aja na tapare ko boleh. Degaga manfaatna. Iya kanja'na ko nabawa yang kae to polehe, nanre bali bolana, nanre lakkainna, nanre anakna, maka di setiap mereka berbuat baik, maka di setiap itu pula tattappai appalanna. Iya, alhamdulillah. Makanya saya selalu sampaikan bunda, makkada ko loki mattasia, miskin kenro. Lalu, lalu, le. Iya. Makanya saya selalu sampaikan bunda, makkada tabe, setiap meloki lo mattasia ya ko weddingi bawaki kompe-kompe. Untuk apa, Sas? Tabukkui lisu. Daripada tapaonro bawangi. Jadi iya matu he. Bukkukangi pangajie. Oh, boleh majempu. Kue dona. Oh, tawana Ustaz e. Oh, iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah tabe. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Kata Allah, sebelum engkau mati, assidekka memang. Sebelum engkau meninggal dunia, kata Allah, "Wa anfiqu," berinfaklah, bersedekahlah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kenapa? Nanti ketika engkau meninggal dunia, kata Allah, engkau akan bermohon kepadaku. Fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Orang yang meninggal dunia, kata Allah, Anu, maega lolo-lolo, Bunda. Bahaya to ko de' kuwani. Menre gammai. Tapi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata Allah? Banyak orang yang meninggal dunia bermohon kepadaku. Bahkan semua manusia, kata Allah, yang sudah meninggal dunia akan menyesal di alam kuburnya. Tau massidekkae lagi masessekale, apalagi kita yang tidak pernah bersedekah. Apa kata Allah? "Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Mereka yang meninggal itu akan bermohon kepadaku. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, patuoka cinampamu, Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hai de'na, mahatenaku." Fayaqulu Rabbi, eh, Puang. Mereka pakai pale appalanna dui 2000, ya Ustaz. Iya tona ja idi tabe umma selleng, iya ko meloki lo masigi e, wi. Pile-pile ro dui kaminang biccu e de. Ewo. Biasa ki, Kak? Iya, tuli pile ro dui kaminang biccu e ko meloki lo masigi e. Iruntu si di biccu e, ipilesi kaminang makkaluju e, tau pana ka makkoro. De' kana korong. Iya, kaminang makkaluju e, tau pana ampai masessa kasi pukkatte ko melo nabukka kasi pole coleganna. Wih, namanya-manya kasi, namanya-manya. Appanna, appanna nasittai bui. Sope. Masessa memang idi 2000. Apa? Apa? Oh, Pak. Oh, emosi ni Bapak ero. Tapi, Pak, kira-kira ya ko loki, Pak, masigi e, engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacille dui 2000 e, Pak. Lalo celengangnge ko elota ko esso Juma, kira-kira doi engka tama-tama. Ya? 2000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo pattama, Ustaz, mapetta pakkita lisu. Kama ko. Iya ko 50.000, makkeda ibu-ibu, Ustaz. Natuju tu 2 kilo minyak. Nasi di mega? Iya. Katambai mani ko kurang cedde mani. Iya ko 20.000 makkeda patole, natuju itu sibukku pelo, Ustaz, pelo Surya. Ini biasa, tik, tik, tik. Alhamdulillah, ya ko engka 2000. Iya. Istiqamah lo tu 2000, itulah yang akan menjadi penerang di alam kubur kita. Alhamdulillah. Tapi sukku samanna mappatamai 2000. Pura massempajang monro si maggosip setengah jam. De nacappu makkinrengi. De to gaga koro lu tero. Oh, alhamdulillah. Pura mappertama 2000. No bisi bestinna. Pura massempajang ro. Pole ko je botting onnang, maga si je. Muita ka je ro, ro nanyanu Irani, itu kasing Irani apa? Muita ka je gincun Irani onnang, maka, maga je gincun Irani tau. Gincun sempo. Mamu saya tau makara gincun sempo. Adekke ko isi. Ibu-ibu. Pura siki massempajang, curita jasi. Bali bola ya, Masya Allah. Pura ki mappatama 2000, tapi iya ko mappatama mokki lebbireng mappatama daripada iyaro de'na mappatama. De? Ebo. Ebo. Suro-suro malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Insya Allah, yakinlah, iya tu sidekkai Pak Ibu mampu menunda kematian. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya. Iya tu sidekkai, Pak, mampu menunda kematian. Ah, mapa nangka, Ustaz? Tapi, Pak. Engka seddi wettu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Hei. Kenal Nabi Ibrahim? Kato pura kutanai ko cempa, makkeda ka kenal Firaun, nasang kenal sama makkeda ko melo karyo masih kaya. Ke keluargana Firaun okko. Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Kenro karo maccarama makkeda ka kenal Abu Bakar Siddiq, nasang kenal sama makkeda, totta. Tania Abu Bakar Siddiq itu Pak Abu mi tu. Iya. Kada ka kenal di mana, nasang kenal di mall, makkeda. Aja maccarita mall, engka kenangakku ya ko mall, Besti. Besti. Engka kenangakku ko mall, lo ka mall de ko mancaji mabbalanca ko. Memang. Mita mana ha tomatoa, ui napake bainena matoa ni. Siaga ni umur ta memang? 70, 73 taung umuruna ero. Oh, napake mopi bainena. Oh, masserana, natuana. Napake mopi bainena, Masya Allah, lo kattanai makkeda kapa. Aga resepna sampai masera ki mangkotu, nasenni na masera makkeda kaidi. Apa mula ki yolo kuperhatikan lettu ko iye tapake matteru baineta, nasa, tania nasa masera iye. Makkeda kamala tosi nasa iye nasa kupake baineku nasa apa-apa lepas makai ke lancana. Ah. Urane sekke. Deto ga urane sekke apa lu tero? Mega? Oh, waseng engka. Tapi bunda, iya ko engka urane sekke apa lu tero, tapi melo tulung aja taparakai. Aja taparakai. Aja taparakai, bunda. Aja taparakai. Ya, ada pada, Sas. Baik ko tu jembatanna Kariange. Ati ko baik lo ko tu jembatanna Sapi. Bukan dapi ni tangana, sokkan ni no. Degaga gunana tu urane sekke tadi. Bahkan iya tu urane sekke, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur karena dia kikir terhadap anak dan istri. Upakolingi. Angkolingi apa? Oi, la sekke. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kuburnya, mereka yang kikir terhadap anak dan istri. De nangka nalengi di balanca bainena. Iya pa kasi nalengi di balanca ko makkibue proposal. Opa, makasi ko? Melo ka lo pasa e je. Aga melo melli? Iya ka melli bale. Siaga hargana? 20 sebbu. Apa si? Ka melli kaju siaga? 5 sebbu. Apa si? Ka melli tempe untuk anakta. Siaga? 10 sebbu. Oke, 20 sebbu. Rokok. Tau sekke nai. Iya turana sekke bunda masuki, masulikang iti lain alena. Tabe pade, tabe, tabe pade. Aja kita minta apa. Iya turana sekke masulikang iti lain alena. Apa nangko sa? Lo ke pengadilan agama kari. Angka perceraian di pengadilan agama itu banyak terjadi gara-gara ekonomi. Gara-gara doi. Pura kalau pengadilan agama ini mita malolo mupa. Magaki. Melo ka massara, Ustaz, mungkin. Purana juga mendaftar. Nasengi na jeru de. Mage tu melo massara naseng, cau na Ustaz. Aja jeru tapi kiriki moi engka ga wija tajajian naseng engka tellu. Oh, tellu ni anakna jaji, nappa ni massassa kale. Kaka he. Na tellu ni ji anakmu jaji tu. Naseng iya na Ustaz. Cau na Ustaz, cau na makaraka mange tu cau na. Na tapi sajinna Ustaz. Banyak perceraian terjadi, Pak, di pengadilan. Ala jokka-jokka muki. Gara-gara apa? Kalau seorang istri tidak terima, lalu kemudian menggugat cerai, mendatangi pengadilan agama, lalu kemudian membayar iwad uang pengganti sebanyak apa? Apa jadi ibu-ibu jawab? Ini jawab, Pak. Istri kita membayar 10.000. Maka jatuh talak. Hargana iti laie mesti. 50 sebbu hargana iti laie, ini 10 mi sebbu pae. Jatuh talak satu. Iya, ko sekkeki. Ega guna-guna te, tapi ternyata pale itu urane sekke. Pada zaman Rasulullah engka memang pale yasengnge urane sekke. Bainena Abu Sufyan Hindun, Hindun sanganna. Ya. Hindun asanna. Assalamualaikum. Akkeda Nabi, "Waalaikumsalam." Hindun. Akkeda Hindun. Kareba madeceng ya Rasulullah, melo ka jero makkutana ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu dene kudang? Tangkalinga besti. Makkedai Hindun ya Rasulullah, melo ka makkutana wedding ga yala duina lakkai namu dene kudang? Aga naseng Nabitta? Wedding. Ya ko sekkei. Jaji ko tamani kamar mandi, lo nakicoro-coro dompetna. Iya, ko engka 100 sebbu, ko engka 1 juta, lalu 100 sebbu. Maga? Ale 100 na. Oh, allagang. 100 na sebbu, tala. Halal pale 200 sebbu. Longoa. Alamui, alamui 200 sebbu. Materruki loko pasa. Pasa Kampung Jawa je, pasa sentral lagi. Alliangi bale bunda, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Ya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Wah, malupu ni to. Sayang. Oh, lo nak engkani ko yase'na mejangnge tu sayang, lo nak engkani tu pura passajangi. Oh, lo na buka. Oh, agar-agar. Sambungan nama-nama je curita ero. Lo na buka, oh, sayang, kanja pa, kanja pa, pakanreang, weh. Udanni besti makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Lo suruh kosekki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim, torre wasi yang lupa kamai. Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi oleh seorang pemuda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, tama ko, Nak." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu?" "Kareba madeceng, ya Nabi Allah. Insya Allah meloka kasi botting baja tette asera." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iya, Nak, baja pi insya Allah." "Ku minasaki hadir ki baja, ya Rasulullah, ya Nabi Allah." "Oh iya, iya, baja pi tette asera." Labani kasi lapung kallolo, 10 menit kemudian engka si tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." "Niga ko tu?" Loi nabukka pintunna Nabi Ibrahim, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan Nabi Ibrahim, salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut adalah alena Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkeda Nabi Ibrahim, "Eh, aga kareba tu malakal maut?" Naseng, "Kareba madeceng." "Niga onnang iyaro kallolo engka ko bolamu, Ibrahim? Niga onnang iyaro kallolo engka ko bolamu?" "Wah, meloi kasi botting baja tette asera." Aga naseng malakal maut? "Iya nalleppakka okko bolata, Ibrahim e, de'na nadapi umuru'na baja ro kalloloe tette asera. Jam 8 sebentar malam musti kuala nyawana," naseng malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaburu." Naseng, "Aja iya apa je yaseng takkaburu e. Na tugasku iya cabu nyawana tauwe. Tette 8 musti wala nyawana." Labe'ni malakal maut, mappikkiri Nabi Ibrahim monri. Loka gaje pudangnge ro kasi kalloloe makkada botting nako masiga supaya mupirasai botting perlu. Ai, tapi ai, ipaddiolo asenna elo'na Puang Allah Ta'ala. Natajengi tette 8 wenni, de' gaga beritana. Natajengi tette 12, natajengi lettu subuh, de' gaga beritana, makkada mate ro kallolo. Ele'i tette 8. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Ai, cocok ni engka siko malakal maut." Makkeda ko tette 8 matu ko wenni. Wenni melo ko mala nyawana, tette 8 ni jero de'pa namate. Aga naseng malakal maut? "Iya nalleppasika okko bolamu, Ibrahim. Loka pudakki, makkeda ri wettunna melo kucabu nyawana ro kalloloe, wennie tette 8, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala, malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu. Saya tunda kematiannya, kata Allah, 70 tahun yang akan datang." Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Ternyata ri wettunna rewe pole okko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Ulu Tedong massidakka. Masigina Pu Imang, masigita Pu. Jalan ceritana iye. Leppangi pale massidakka ero kallolo wettunna lisu. Mitai tomatoa kasi de'pa nangka nanre, nabbereang manengi rogi nangka ko kantonna. Itulah sampai ditunda kematiannya oleh Allah. Wedding jaji, Pak, Ibu. Opa. Opa. Wedding jaji purani menre asenna. Pura manenni menre. Oh, Besti. Wedding jaji purani menre asenna. Tapi mappatamaki dui okko masigi, massidekkaki, tabantu bali bolata. Akhirnya ditunda kematian kita oleh Allah. Ih. Ri wettunna melo iyala nyawana Irani, contoh, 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 contoh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat maut, saya tunda kematiannya itu hambaku." Siapa, Puang? "Saya tunda 2 jam." Na 2000 tomi je cumpa tana. Makanya tabe, Bunda. Ih, wedding jaji pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut, tapi tabantu bali bolata. Patamaki okko panti asuhangnge, massumbangi okko Paskas, patamaki sakka okko Basnas. Itulah yang menjadikan kematian kita ditunda oleh Allah. Why no? Terus masing why no? Bahasa Inggris teh. Dia nggak tahu mesti. Elo ulle na Puang Allah Ta'ala, Pak, ucina nyamain dimuliakan Allah. Intinya, Ustaz, dia kaya paling na purana pattentu Puang Allah Ta'ala riaseng amateang. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Kalau ajal seseorang sudah tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan. Tapi iya ko melo napamaju Puang Allah Ta'ala, melo toi napamundur Puang Allah Ta'ala, itu adalah elo ullena Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Biasa depa. Sijanni. Engka ga jalangkote? Engka jalangkote? Paressa itu jalangkote, Besti. Lo lagi paresse. Iya ko makaddo mi tu jalangkote mako tu kadona bittiku aku. Kan jatiri tira-tiri. Baik, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya tabe Bunda, tabe Pak. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum kematian itu datang, tabe, mari kita persiapkan diri kita menuju kematian itu. Jangan sampai malam tahun baru sibuk ki passadiai. Ayo. Pura manenni ta telpon pabalu itie. Ya, itu, itu, itu. Jangan sampai sibuk ki passadia untuk malam tahun baru, tapa. Pura manenni telpon pa elektong, elektonna malucca pura toni telpon. Halo. Biasa ke hadir malucca kan? Oh, iya. Jangan sampai kita sibuk mempersiapkan urusan dunia, tapi kita tidak pernah mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Na de' ni rusangi Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okko mututu, okko mututu jokkata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Iya, tania tu tomatoa mate, Bunda, tania. Iya. Tau maloloe. Ibu, tania tomatoae mate. Engka ko suppa pura mattelepon serena, "Assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam." "Ustaz, raka ye, engka ga wettutta, Ustaz, matu kon?" Makkeda, "Engka apa jadwalku." Iyaro wettu-wettunna mattelepon, makkeda, "Halo, Ustaz, herang aja mise kasi iyaro bali bolaku, Ustaz." Makkeda, "Halo, halo, halo, halo. Aja to herang ya ko mate, nasangai herang, Ustaz." Makkeda, "Aja to herang, nasangai herang." Makkeda, "Aja muherang." Ugarra siseng. Na sampai kogi carana, Ustaz. Na baru-baru moja kasi lalo ko kilo bola, Ustaz. Lo mi kasi okko tu masessa, Ustaz, na tappa solla na mate. Makkeda, "Halo, iya mi naweddikki herang ya ko mettani matena na moto masessa, lariki." Iya, iya ko tau tuo lalo ko bolata lo masessa na mate. Itulah yang ditakdirkan oleh Allah. Aja je to herang. Nabi Daud alaihissalam meninggal dalam keadaan de' ipakkatte ko malakal maut. Nabi, Nabi. Halo. Halo. Nabi. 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 Iya. Nabi Daud alaihissalam mendadak meninggal di hari Sabtu di sore hari. Itu dijelaskan dalam sebuah kitab, Pak Ibu, tidak jalan. De' pangatta, Nabi. Nabi. Opa. Opa. Nabi. Iya. Apalagi ko idi mi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sibuklah kita, tabe, sibuklah kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Mudah-mudahan insya Allah kehadiran kita malam ini, tabe Pak Ibu, ayah bunda yang saya cintai, kehadiran kita malam ini adalah merupakan usaha, macam-macam tu ni wita, mega pada wita pamelo ni mace, melo ni kapang anu, nobe. Tapi mudah-mudahan insya Allah kehadiran kita malam ini, inilah jalan insya Allah semua kita yang hadir ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua ini meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pada kimantang kemenang kena sinjai Pak Ibu. Wih, masya Allah. Sementara sujud di masjid, hai masih kan di Patarani Makassar. Iya, sementara sujud, di sujud terakhirnya, de' na menre nasaba magi, icabut ni nyawana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita semua ini meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Iya. Weh, satu minggu kemudian, Pak, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Iya, gara-gara male de' celengang i massai. Ada dua kematian, ada dua kematian yang Allah perlihatkan. Satu husnul khatimah, yang satunya su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal alamin. Insya Allah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkuani ro wala sipanengngerangang, aja nakko makkutana makkeda tambai piga tau de', yang jelas melo nappaja. Ya. Maksud? Makasih. Mati ini. Iya, harus makkutana. Oh, iya, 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 iya. Ba, engka gua be, patalengi be, pematu, Pak. Iya, apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Surah Al-Waqiah, siba surah Ar-Rahman, de' kusekkere kega. Tapi iyaro surah Al-Kautsar, de' to kusekkere, inda ataina mo pale. Iya, inda ataina. Anu, Ar-Rahman sibawa. Al-Waqiah. Al-Waqiah, itu dia biasa. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Iya, sideppeki matu manre beppa ko pengenai budak ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, onroanna surah Ar-Rahman sibawa surah, iyaro surah Ar-Rahman sisambung itu. Sisambungi sibawa surah Al-Waqiah. Dua surah yang berurutan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di juz 23 kalau saya tidak salah. Tapi matu pi budak, Pak. Deh, iya. Iya. Manre-manre ki beppa sibawa. Makkuaniro kapang di, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tello doangang alena tomatoatta almarhumah Hajjah Daria. Insya Allah, mudah-mudahan kasi rilolongeng engka idampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelai pole ko passessana kiburu, amin. Ipancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Hajjah Daria. Al-Fatihah.